Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, истиҥ истээччилэрбит бүгүн олунньу тоҕус күнэ буоларын курдук эһиги эйгэ култуура биэриини көрөҕүт. Бүгүн биһиги буолаары турар культурнай тэрээһиннэр тустарынан кэпсэтиэхпит. Онон бүгүн биһиэхэ муус устар бэстибээл, хапсыһыы киинэ, ону кытары сабыс-саҥа булуллубут сэдэх хаартыска туһунан кэпсэтиэхпит. Санатабын, бүгүн биһиги буоларын курдук эмиэ быһа эфиргэ үлэлиибит. Биһиги кэпсэтиибитигэр кыттыһын, WhatsApp суруйууларгытын, баҕа санааларгытын уонна ыйытыыларгытын биэрин, биһигинниин бииргэ буолун. Бастакы түһүмэҕим ыалдьыта, этэн аһарбытым курдук, хапсыһыы киинэ айааччыта, режиссер Эр санаа ох хотор. Мин үтүө күннэн. Мин билэрбинэн Никандры Никандр Федоров диэни билэбин. Эйигин, онтон бу хотордааҕыта бэйэн ааккын сахалыыга уларыппыт эбиккин. Ол туһунан баһаалыста биһиэхэ кэпсээ уонна бэйэн тускунан эмиэ дьоҥҥо-сэргэҕэ билиһиннэр. Чэ, бастаан мин Уус Алдан Бэйдиҥэтиттэн сылдьабын. Ааппын буллаҕына былырыын сайын уларыппытым официально. По паспорту барытынан диэххэ уларыйбыта. А так буллаҕына аан бастакыттан уларытыахпын баҕарбытым икки икки аҥаар сыл буолла. Именно ол кэн бу хапсыһыы киинэни устан хаалыырбыттан маннык бэлэмнэн киирэн барбытым. Именно бастаан ким диэн ааттаах буолуохпун өһөбүй, тугунан дьарыктанабыный, именно мен хайдах киһибиний диэн вопростар барбыттара. Уонна именно тоҕо хахылыы ааттаах буотахпыный диэн инник курдук испэр вопрос барбыта уонна доҕорбун кытта үчүгэй баатык олороммут конструктор курдук таһааран кэпсэппит. Уонна хараазы ылымматаҕым. Хайда эрэ оннук туох диэбитэ доҕорум. Эйиэхэ хараазы киириэ суоҕа бу хахалыы аатын диэбитэ. Эн бэйэн маннык пропитывайдыаххын наада диэбитэ нуччалыы эттэххэ. Онтон Аһаа диэн мин хайаабытым, сөбүлэспитим. Уонна эр санаа туох эрэ ыарахан кэми съемка буолуон иннинэ буоллун, туох эрэ олохпор туох эрэ ыарахан түгэннэр, үчүгэй түгэннэр буоллахтарына, бэйэбин эр санаа диэн ааттыыр этим. Онтон күүс ылар этим. Уонна манна туох эрэ баар дии саныыбын. Эр санаа диэн аакка. Ол аата билигин биһиги эйигин ыҥырарбытыгар эр санаа диэн Да, инник диигит. Аха, үөрэннин дуо? Үөрэнним, аха. Онтон бу эрдэ билэр дьоннор Никандр диэн ааттыыллар. Онтон интен ааттыыллар, но мин бэйэбэр эр санаабын. Мин билигин Никандр буолбатахпын эр санаа диэн Инник иннен гымак күспэппин. Оннукка билэми бараабаппын. Ити уже туох диэн Мээнэ мээнэ диэх хаһар. Онтон эр санаа ох хотор диэн дии. Бу ох хотор диэн ол аата нууччалыытын эттэххэ аҕанаата отчество курдук буолар буллаа дии. Да, да. Эбэтэр Араспанья ду. Хох фамилиям Айыы тыннаах, аатым Эр санаа, отчеством Ох хотор. Айыы тыннаах, Эр санаа, Ох хотор. Олус сиэдэрэй ааты ылыммыккынан эҕэрдэлиибин. Махтал. Аха. Онтон бу бүгүҥҥү кэпсэтиигэ биһиги хапсыһыы киинэ туһунан кэпсэтиэхпит. Ол иннинэ бука баһаалыста көрүөҕүн саҥа киинэ трейлерин. Слава Карпов, Союз чемпион. Андрос, Слава Аргерде. Хаһылаабыт кыайтарарга билэмҥин да? Ох, аны кыайтарбатым буол. Биир, икки, үс! Бегинен! Бегинен! Дмитрий Петрович картында. Михаил Масади. Мин хайаан даҕаны киһи буолуоҕум. Олус үчүгэй. Эр санаа бу Егор Неймохов хапсыһыы кинигэтигэр олоҕурда дуо уонна бу оскуола оҕолоругар бастакы союз чөмпүйүөнэ Вячеслав Карповка ананар дуо бу киинэ? Вячеслав Карповка ананар. А так хапсыһыы кини Егор Неймоховтан олох толору экранизация буотах. Именно кыратык дууһатын манныктардан ылбытым. Маннык именно кинигэ дууһатын. Ини экранизациялыгга буллаҕына уопсайынан быдан улахан маннык бюджет надо диэххэ хаһар. Билигин буллаан мин бэйэм күүспүнэн, билиҥҥи бэйэм күүспүнэн уонна Вячеслав Карпов кинигэтин ыламмын бу хапсыһыы кинигэ уонна бу Вячеслав Карпов кинигэтин ыламмын киэннэрин хайдах дууһаларын киэннэрин маннык тэннээппит уонна сценарий суруйбуппут. Именно бу духтарын кинигэ духтарын рекомендациялаабыт диэххэ хаһап. Сеп, онтон бу нууччалыы аата хуруллан тахсыбыт дии. Холобура бу биһиги тугугар көрөбүт. Баннарыгар көрөрбүтүнэн бу нууччалыы аатынан схватка диэн тахсыбыт. Бу тоҕо сахалыы аатынан хапсыһыы диэн барбатай? Онтон больше маннык туохха кинотеатрнай онтон киинэ диэн арай даҕаны атын хоҕусап илиһин буллаҕына уопсай тылынан схватка диэн быдан үчүгдүк иһиллэр. Кинигэ диэн кинигэ, киинэ диэн киинэ. Аата эмиэ киинэҕэ олус оруоллаах диэн бэйэн Бэйэм Ол ата биһиги хапсыһыыга буолбакка схваткаҕа барабыт диэн. Да, да. Сөп. Олус үчүгэй, бэйэн эмиэ туспа көрүүлээҕин бу киинэ аатыгар суолугар. Оны бу киинэни устар эбиппин диэн эйиэхэ өйгөр хайдах кэлэн түспүтэй, хаһан этэй, бу туһунан баһаалыста дьоҥҥо сэргэҕэ кэпсээ. Китинчэ 19 сыллаахха бэйэм дойдубар Бэдиҥэҕэ үлэлии сылдьыбытым. Онно буоллаҕына Бороҕоҥҥо таххар этим. Онтон маннык отчет инньэ курдук. Онно буоллаҕына Бичик диэн компания баар дии. Кинигэ тылыыр. Онно буоллаҕына остуолга үчүгэй баай кинигэлэр сыталлар этэ уонна именно ол иннинэ хайда эрэ бүдүрүйбүт киһи туһунан устуохпун баар этим. Именно хайда эрэ хараҥатын кыайан бэйэтин хотон хайда эрэ большой олох алларааттан тахха киһини устуохпун баар онно ким туһун устарбын билбэт этим уонна именно туохха олоҕурабын да уонна олоҕуна обложкатын көрбүтүм сразу эдэр уол эттээх иннээх уол харатын кытта баттаһан олорорун көрбүтүм уонна интириэһинэй баайы диэн сразу ылаайыппытым уонна аахпытым. Хантан ылбыккыный бу кинигэни? Онтон ол туохтан остуолтан ылбытым. Ээ, остуол. Аха. Эжиги атыылыытыр олорор этэ. Онно биир ылабын диэбитим, онтон өссө биир ханнык эрэ кинигэни ылбытым, онно аахпытым. Онтон буллаҕына ааҕан бараммын баша оннук хайдах харахпар жестко кэлбитэ. Уонна буллаҕына ол иннэ табаарыһым усуйаны таптын хапсыһы диэн кинигэни эмиэ хайыыр сөбүлүүр этэ. Никаан бу кинини аах, бу кинини аах дии-дии общагабар аҕалар, үөрэхпэр аҕалар, кухнябар аҕалар инде курдук иин. Онтон буллаҕына ол хапсыһыны аахтым. Онтон ол хапсыһыны ааҕан бараммын албыннаабыт булахпына Доҕоров диэн персонаж Вячеслав Карпов тугар олоҕор ынтык майгынныыр. Маннык хайдар копияттан копиялаан ылбыт курдук этэ. Аны ынтык интэриэһиргээбитим уонна хайдах хайдаҕай дии санаабытым уонна аҕабыттан ыйыттым. Аҕа бу Доҕоров диэн персонаж Вячеслав Карпов диэн ыйыппытым. Аны аһаа диэбитэ. Ээ, барса олох миэхэ барса. Открытие бар. Уонна ол дьаһалтан онтон оннук уже оннук курдук ааспыта уонна икки күнүнэн уһуллум. Икки күнү уһулбутум ол кэнниттэн. Уонна буоллаҕына сүүрбэ биир сылга үһүс киинэн бу буолар эбит диэн утверждайдаабытым бэйэбэр. Уонна ол онтон хаалыммыта бэлэмнэнии уонна туох диэх курдук дьарыктаныы диэх курдук. Мин билэрбинэн улата бастакы киинэн оҕо саас, иккис киинэн Эн миигин кытта үҥкүүлээ. Эн миигин кытта үҥкүүлээ. Уонна өссө үһүс кинилээххин. Бу билисибиэти? Аха, иккис, онтон бу үһүс схватка буолар. Э, үһүс схватка буолар. Да. Э, сөп. Төһө өр уһуллун? Бу киинэни икки жыл уһуллум. Икки. Онтон башы Туга съемката, основной съемката биир сыл уһуллубута. Ото маннык перерывтаан, хайаан, онтон ман постпродакшн быдан уһуннук буолла. Онтон бэйэтэ маннык бу киинэ бэйэтин маннык тугугар буларыгар хайдара бэйэтэ формалаах киинэ хэп. Онтон мин санаабар. Хайдара маннык формата уларыйа сылдьар маннык. Мин маннык буолбаппын, иник буолабын, бэйэтэ маннык хайыы диэн короче, атаактыыр хайыы короче. Ону буоллаҕына уп-уһуннук монтажтаатым, хайаатым, уонна дьэ бүтэһик. Ровно биир сыл буоламмын биирдэ монтажтанна бу киинэ. Толору. Бүтэһик. Таҥалынна. Да. Сүрүн хартыына ханна уһулунна? Уус Алдан тумулугар уһулунна. Уус Алдан Тумул нэһилиэгэр. Барыта основном съемка онно буолла. Онто бу хапсыһыы бэйэтэ бу этте онус, аҕа онус сыллары көрдөрөр бу маны дьэ барытын төттөрү уруккугуну эргитэргэ төһө элбэх үлэни хамнаһы көрүстүн? Итиннэ буоллаҕына туох дииллэр этэ бу маны маны устаары таппына буоллаҕына эн кыайан хоҕа эн туох чахави эн карьераҕын проваллыан индия курдугин хаҥарар дьоннор бааллар этэ ону буоллаҕына мин бэйэбэр итэҕэйэр этим мин кыайабын билини манна атыттарга туох чахави наадыйбат этим Оттон маннык мягко говоря. Атын дьон тылларыгар, дьон тылыгар киирбэккэ. Мин бэйэм күүсүм билэбин. Билэн ити тоохторга мин уже төбөр маннык представлядан кыйбытым хайдах оҥоробун. Уонна оннук маннык ракурстарынан, элеменнарынан, бу Коркин дабаанынан имбартынан короче маннык кыйдым дьаһаныбын үлэбин. Олус үчүгэй. Дьэ көрүөхпүт, киинэбит олунньу сүрбэ иккис күнүттэн дьон дьүүлүгэр, сэҥээриитигэр тахсар олус диэн кэтэһэбит. Биһиги дьиэ кэргэн бэйэбит тус бэйэбит эмиэ олус кэтэһэ сылдьабыт. Уонна өссө биир ыйытыылаахпын. Бу Вячеслав Карпов олоҕо бу драма, трагедия курдук. Эн бу киинэҕэ сүрүн сыалын, соругун тугуй? Дьоҥҥо тугу тиэрдэ сатыыгыный? Манна маннык манна этэр кыгым хоп буолаат киинни көрөттөр наада. Мин маннык точкалан кириэфин баабаппын. Маннык ыннык элбэх тема бар киинэҕэ онтон бэйэлэрэ булуохтара диэхныбын. Хайдара туох курдук буолуо. Кыырымтаҕа ийэ баабытта. Оннук курдук короче хайафым баабаппын. Бу маннык диэн тиэрэ хатаатым, маннык диэн тиэрдэ хатаатым, эһиги мен маннык ылынын диэн дьоҥҥо аха Оннук этиэхпин баҕарбат эбиппин диэн санаатым буолуом. Сөпкө этэҕин. Бэйэн айааччы киһи быһыытынан дии. Дьон бэйэтэ көрөн ким хайдах ылынара бэйэтин тус Оннук бу. санаата буоллаҕа дии. Сөп, онтон өссө биир ыйытыылаахпын. Бу сүрүн оруолга эмиэ бэйэн оонньообут эбиккин, ону таһынан режиссердаабыккын, ону таһынан продюсердаабыккын. Бу эйиэхэ тус бэйэҕэр бартын хайдах уйдун, бартын хайдах кыайдын? Онтон интэриэһинэй баайы бэйэм туох курдук одержимостьпын диэххэ сөп. Да? Туох диэххэ бырахтара-бырахтара үлэлиин диэххэ сөп. Барсело. Мин манан олоробун, мин манан тыынабын, үлэһин кыайдым дьаһаныбын. Уонна үчүгэй хамаандалаахпын. Мин манна оҕотох буолбатахпын. Үчүгэй хамаандалаах буолан кыайдым. Уонна бэйэм маннык өһөс буолан кыайдым дьаһаныбын. Дьэ бу айар хамаандан туһунан билиһиннэр, дьоҥҥо-сэргэҕэ кимнээх үлэлээтилэр, операторыҥ кимий? Операторым Андрей Егоров, кини уже үһүс киинэбитин уһуллубут. Уже бэйэбит маннык туохтай үчүгэй доҕордуулар курдук өйдөһөбүт, хайыбыт, а так туора өйдөспөт моменнар эмиэ баран ханнары баһарсабыт, кэпсэтэбит. Миигин кытта сценарий хоруйуста Абдумалик диэн уол эмиэ бу киинэҕэ миигин бу артыыска буоллаҕына хаһан даҕаны артыыстаабатах былаан дьэ. Билигин кини сөбүлээн биэрэр этэ, көмөлөһөн биэрэр этэ. Уонна в общем от А до Я вообще от проекта к проекту наар кэпсэтэ олоробут. Ол ата айар үлэһиттэр туохтаах напарниктаах булаллар дии. Напарниктаах булаллар. Бэйэ-бэйэлэрин олус биир тыла суох өйдөһөр. Да. Онно туох эмит бу монтажка да буолун, туохха да буолун иһин биир наар маннык маннык гыныахха, маннык гыныахха, хайдах гыныахпытый диэн маннык уже оннук хайыы олоробут. Кэстэ истэтэ олоробут. Үлэһин арыйдааны үчүгэй диэххэ хап. Командаҕа чопчу хас киһи үлэлээтэ? Бу бенчиттэн таха киһи үлэлээтэ аайы. Оннук. В основном даҕаны башы массовканы эттэххинэ үс да буолара буолуо. Сүүсчэкэ. Да. Уус Алдан Тумул нэһилиэгин Онтон Уус Алдан Тумулугар основной съемкалар уһуллубута. Действие. Онтон буллаҕына манна спортивный блок куоракка уһуллубута. Күрэхтэһии моменнара иһигэр баар хапсыһыылара манна куоракка уһуллубуттара. Саамай ханнык түгэҥҥэ, ханнык хартыынаҕар, ханнык сыанаҕа ыарырҕаттын? Хаамай основной съемкаларга ыарахаппытым. Иккис бастакы блок ааспыта, уонна иккис блок хаамай түүн моменнарын устар. Миэнэ уллаҕына то хоус. Атын хоус стилен уһуллубута бастаан буллаҕына бастакы блок бэс ыйыгар уһуллубута хүббэккэ сыллаахха. Арый даҕаны үчүгэй моменнар, ырдык, ырдык моменнар короче, күннээххэ уһуллубуттара. Онтон миэнэ арый даҕаны хараҥа хоус тема диэххэ сөп. Билигин була визуалын эмиэ нукталбытым. Билигин барыта түүн уһуллубуттара. Уонна киинэлэр бэйэлэр үлэлэлэр түүн үлэлиир хаамыы ыарахан. Оннук оннук. Да. Түүн үлэлиир уонна кыһын үлэлиир. Да, кыһын үлэлиир уонна түүн үлэлиир. Уоттан хаҕалаан барсы маннык доруобуйа сүтэриигэр ыллыйыахха сөп. Дьэ, бу киинэ наҕараадаларын туһунан уонна бу Арассыыйа даҕаны атын да дойду режиссердара хайдах ылыналларый, хайдах ылынныларый, төһө сэргээтилэрий, тугу бэлиэтээн эттилэрий эйиэхэ? Бастаан буллаҕына Окно Европы диэн выбор фестивальга кытынныбыт. Үчүгэй баҕайы улахан тэрээһин. Россия билиҥҥи кэмҥэ хаамай туох диэххэ сөп хаамай улахан фестиваль. Улахан фестивальга киирсэр. Онно буллаҕына онтон бастаан оҕолор сылдьаллар быһалаах индия саныыллар. Биһи исполнительный продюсербын кытта Евгений Шамаевтын ты да да дьапа. Олох хараппыт маннык. Оннонно еще баатык барыта оннук ынырык элбэх уппуһутта иньэ киин көрөбүт хайыбыт. Онон достойно хадыбыппыт туохтаан биһи иньэм буолбакка. Он тоже киинэбитин көрбүт көрбүттэрэ. Бу киинэ киинэ кэнниттэн ытыс таһыммыттар хайаабыттара. Онно улахтаан хаалаабыттар диэххэ именно барса үчүгэй үлэни кэлэн көрдөрдүлэр диэн. Уонна эрдэ маннык наһаа кэсэппэт режиссердар короче кэлэннэр о барсы олох жесткий киһи ким буттайын диэн кэлэн маннык кэпсэтэллэр кэпсэтэллэр. Онтон омунна эттэххинэ маннык Онтон хайда эрэ туох баар случай да оннук хаан да буолбатаҕым яхана бүтэһик приспытыгар буллаҕына бір жюри ылбыппыт за образец неопределимой воли диэни онно буоллаҕына кэлэн на коленках ыйын туппута биир режиссер барча онтон маннык башы крутой гон дии онтон онтон ааста онтон этэҥҥэ ааспыта. Онтон Анапаҕа Киношок диэн фестивальга кытынныбыт. Онно буллаҕына мин киинэбин бастакы көрдөрдүлэр. Эн да бастакы көрдөрдүлэр. Онно көрөн бараннар эмиэ сөбүлээбиттэр ахан. Эмиэ маннык внимание туох хаалбатаҕым. Үчүгэй баатык ааспыта диэххэ. Уонна лучший фильм пресса буолбута. Именно прессалар интэриэһиргээбиттэрэ раз биллэр. Той да мин пресс-конференциям уппуһунук буолбута. Мин пресс-конференциябар ыныртык маннык илиилэрин көтөҕө-көтөҕө вопрос ыйыталлар этэ. Мин пресс-конференциябар именно аныга битта хааска түһэрбиттэрэ. Ол иһин булан хайдар чувствуйдаабытым тоҕо эрэ буолара буолуо Уонна Долгуйдун. Ханнык буотах. Антон нуччалыы ханнык буотах, но хайдара эппиттээн испитим маннык ты ты. Отон Саха сирин режиссердара бу Саха сирин киинэтэ, саха киинэтэ аар саарга аатырда дии. Онон эмиэ эдэр кэскиллээх режиссер тахсан эрэбит диэн көрдөхтөрө дии. Бэлиэтээбиттэрэ буолуо дии саныыбын. Бэлиэтээттэр. Оннук оннук көрбүт буолуохтан үчүгэй. Олус үчүгэй. Онтон Бүтэһик боппуруоспун биэрэрбэр тиийэбин. Бу сөбүлүүр режиссерун Тарковскай эбит. Кини үлэлэрин сөбүлүүр эбиккин уонна ханнык киинэҕэр кини истиилин тутуннун? Андрей Тарковскай киинэтин дьиҥинэн бу бүтэһик бу бүтэһик ылларга именно тоҕо сөбүлүүрбүн дьэ уонна дьэ формулировкалаатым диэххэ хаһап. Именно кини кинилэрин сөбүлээбэппин мин хэп дьин дьиҥинэн эбиппин. Кини иһин сөбүлүүр эбиппин мин. Кини режиссер иһин. Именно по духу он режиссер, он творец. Но мин кини кини кинилэрин пересматривайдаабаппын. Пересматривайдаабап буоллум. Мин билигин баша атын атыннык хайаан эрабин. Тон переломный момент диэххэ хап. Арый даан атын хоҕус стилинэн баран эрэһим билигин. Бастаан олата эн айар үлэҕэр кини Кини көмөлөстө уонна билин да бар. Билин да бар. Билин да бар. Только мин кинини батыга санаам хоох билин. Тус санаабар эмиэ эн кинилэргэр кини тыына бар курдук көрөбүн. Бар курдук. Аха, бу Бу хапсыгыга да бар. Классиката. Да. А так буллаана мин киинэбин аҕыйах киһи көрөрө туора фестивальга эрэ кыттар буотах. Мин киинэм барытын хайа тардыахтаах. Олус үчүгэй. Онтон билигин биһиги кылгас рекламаҕа барабыт. Салгыы көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэр, биһиги бу сотору кэминэн буолаары турар культурнай тэрээһиннэр тустарынан кэпсэтэ олоробут. Онтон иккис түһүмэҕим ыалдьыта эдэр ыччат мустар, муус устар сүрбэ үс бэстибээлин былырыыҥҥы кыайыылааҕа Данил Поскачин буолар. Бу 2000 сүрбэ сыллаха былырыын эн анимация, графика салаатыгар күрэххэ кыайыылааҕынан ааттанан тураҕын. Сөп, онон бастакы вопроспун биэриим. Данил минигин билэбин, истэн даҕаны, көрөн даҕаны биһиги бу саха көдөрө компания сахалы ойуулукка үлэлэһэбит, бу эйгэҕэ эмиэ бэйэм үлэлэһэ сылдьабын, онно Току Фестин фестиваль фестиваль буолбутугар кэлэҥҥин бэйэн лекцияҕа аахпытын. Аха, олус үчүгэй этэ, олус кэлэхсэбиллээх этэ. Бэйэн бу үһэ бүлүттэн төрүттээх эбиккин, уонна бу анимация эйгэтигэр хаһан кэлбиккин, уонна бу ханнык оскуолаҕа үөрэммиккин, ханнык үөрэххэ үөрэммиккин баһаалыста. Кэпсиэн да өссө Британия үрдүкү дизайн оскуолатыгар үөрэммитин дии. Так, хаглаатахха үһэ бүлүү Боотулу диэн дэриэбинэттэн сылдьабын, төрүттээхпин. Онно олороммун буллаҕына интернат оскуолатыгар үөрэммитим. Уруһуйдааһыммын онно улаханнык хайыннарбытым диэн дэриэбинэбэр. Кып-кырачаан изо студиялаах этибит. Өлөксөй Өлөксөйүс диэн учууталлаахпыт. Билигин даҕаны баар. Улаханнык убаастыыр учууталым. Бэйэтэ Питерскэй оскуоланы бүтэрбитэ. Онно ол биһиэхэ дэриэбинэҕэ уруһуйдуурга үөрэтээччи. Онтон уже барыта хаҕылына киирэн барбыт уруһуйдуурга. Бэйэбит интернаттан үс буоламмыт үөрэнээччибит онно. Ону били туох буолааччы атыттар биир уруһуй уруһуйдуур бириэмэлэри мин иккиспэр, үһүспэр уруһуйдаан киирэн барааччыбын. Ону учууталым хайҕааччыта уа, наоборот мөҕөөччү. Наһаа түргэнник Наһаа ыксыыбын уонна кирдээх оҕустук уруһуйдуун диэччи. Ыраас соҕус буолуохха наада диэн. Ону билбэтим, били түргэн маатык уруһуйдууга үөрэнэ хаалбыппын. Кыра сылдьан интернакка даҕаны били интернет иһин суох биир уопсай телевизор, онно биир канал көстөр. Уонна ол оскуолаттан киирин уруок аахтын да сразу уруһуйдаабытынан эрэ барар этим. Оннуттан оскуоланы бүтэрээт манна кэлэн Якутский колледж технологии дизайн үөрэммитим. Ювелир кэнигэр. Онно мен уруһуйдаан таххаратым постоянно. Онно хадьамын комикс диэн бороболана көрбүтүм. Онно те Чуораанчык журналга эгин кыракый уруһуйдар уруһуйдуун аҕалан аҕыйах мөһөөххө индиэ Сахалы комикс. Ол аҕана били компьютерга уруһуйдаһан индиэни билбэппин. Хаҥарды үөтүй хаджа биремет. Манна билеппикке планшеттар бэйэтэ ыскаап аҥааран хаҕал курдуктарын ухуунуйун байларын. Ону компьютерга уруһуйдааһын хайдах уруһуйдууллара буолуой диэммин ынырыгын хөҕөр этим. Атын дьоннор үлэлэрин көрө-көрө. Оны мышканан инник уруһуйдууллар до диэханааччым компьютер мышкатынан. Боробулаан көрдүм биир күн уонна ыннырыгын эрэйдэннэ. Аҥаардас контурга күнү аҥааран онно бараабыт. Онтон планшет паарын билэн бараммын аата чөйүн диэханаат. То есть уруһуйдургар, например, Кумаахыга уруһуйдуур буоллаххына, сыыһа уруһуйдаатыҥ, уже үлэҥ быраҕыллар ба. Онтон компьютерга уруһуйдаатаххына, барытын назадтаан иһиэххин. То есть Төһө баар хатуохха. Аха, төһө баар хатуохха. Оннук жармын ол комикс уруһуйдуур дьон эмиэ күрэхтэһэмэ буолаччым ити форумнарга кыттан. Якутия молодая бастаабытым, Саха силигергэ бастаабытым. Инник жарым. Ну, аҥардас комикс уруһуйдааһынан наһаа хайаабат этэ. Астынар этим, но онтукпун эссе хамсатыахпын баҕарар этим. Аны арааһынай дьоннорго били худуоһунньуктарын кытары билсэн олортон ыйыталаһааччыбын хайдах оҥороллорун диэн. Ону били былыргылыы система бар, калька, кумаахы уруһуйдааһын. Оннугу боруобалыахпын баҕарар этим, ону ким да билбэт этэ. Оттон билэр да буоллахтарына усу атын сиргэ бааллар, ол хайара сүүрэ сылдьар студенҥа ким бириэмэ бараабаттар бу. Оннук дьарыммын бэйэм самоучканнан үөрэммитим бастаан. Уонна ити британская высшая туттарсар бар 2 жыл подряд үлэлэрбин ыыта сылдьааччы. Били хайым буолла, үлэлэрбин ыламмын ыытабын. Ону ыыттаҕым аайы буоллаҕына киирдиҥ дэсилэр, но кэлэн били төлөбүрдээх үөрэх бар. Үлүһүн буллаҕына онтукпун кыам начымуох. Онтон бэйэм 2 сылбар бэйэм улуһум көмөлөһөн үөрэммитим. Онно дьарын ынырык хаамай анимацияҕа улахан дьоннору кытары көрсөөдүбүт. То есть биһи дойдубутуттан, например, Россия Союз мультфильм директора көрсөөдүбүтүн Борис Машковцевтыын, Дисней студия Мулан барбытта. Онно ага Мулан, Король Лев, ити Король Левын оҥороллоругар буллагына уруһуйдаабыт ойуулугу Iron Blazing кэлэһдьуттара хайаабыттара үөрэтэллэр, мастер-классын көрдөрөллөр этэ. Уонна Токийский университеттан эмиэ бааллар этэ. Япония эмиэ билигин биллэн турар аан дойдуга анимацияҕа уже билигин бастакы миэстэҕэ турар. То есть анимация өттүтүгэр двухмерныйга Япония онтон дьэ бу оҕуруулар кэлэн бараллар. То где-то миэстэлэрин билигин уларытыһан биэрдилэр. То где-то ынырык улахан культурный влияние барар ини. Биһиэхэ эмиэ ити сайдан аайарар үлүһүн диэт. Ити хасыллаҕата бүтэрдин Британия оскуолатын? 4 сыл ынара түтүөр. 4 сыл ынара түтүгэр. Ото бүтэрэн кэлээт даҕаны манна хайаабытым олоо били умайа дьон ба. Команда тэрниэх маарам, түргө оҕустум урдук оҥорохсуох маарам, ыараханын билэбин. Ынырык үлэлээх 5 секунда хүбэдьи уруһуйдааһын диэн ынырык ити биир эрэ биир эрэ слоя буллаҕа дии. Икки табаарыспын туохха балкоҥҥа олороммун үөрэппитим. Дьиэбэр. Ону биирим буллаҕына главное ДНС-ка үлэлиир уол, уонна биири миинэгэ шахтаҕа үлэлиир уол. А так профессиялар дизайнер уонна туох Яху выпускнига. Уонна олорор онно үөрэннибит, хайатыы бастакы хакаспытын саха булка оҥорбуппут, үөрүү-көтүү ынырык. Икки аҥаар нэдиэлэ иһигэр 11 аҥаар тыһыынча уруһуйдаабыппыт. Почти утуйбакка олороммут. Олох ынырыктаах үлэбит. Ону токкуйдаан көрөн бура бачча кыра бириэмэҕэ икки эрэ киһини үөрэттим диэн мин дараханаабытым улахан команда тэрниэхпин баар. Например, Iron Blaze туох диэччи. Биир Король Лев уруһуйдааһыҥҥа 300 аниматор, уже профессиональный аниматордар оҥоруохтарын наада. Онтон 300. 300. Күн аайы хассардаттан киэһээҥҥи үлэ обычный үлэ кэтэр курдук. То есть ынырыктааха үлэ. Ону маннык темпаннан икки эрэ киһини үөрэттим дии. Ону ол бириэмэ хата анимацияны интэриэһиргээн колледжтар биллэн киирэн барбыттара. Уонна как раз бу муус устарга анимация направлениета кыайбытым кэнниттэн ынырык элбэх учебное заведениялар биллибиттэр. Директордары ону анимация факультетын арыйабыт диэннэр, ону оруобуна үөрэммит колледжпыттан тахсыбыттара Елена Григорьевна Яковлева. Ону атын колледжтартан эмиэ тахсыбыттар, ону бэйэм колледж үөрэммит колледжым ба. Барытын билэбин, онно же мин же учууталларым бааллар, үлүһүн онно преподавателинэн киирбитим. Ону группа бар, например, 12 студент бар бу. Ону 12 диэн эмиэ аҕыйах үлүһүн буллаҕына атын колледжка ити цифровой колледж синергия бар де. Ол Семен Николаевич эмиэ ыҥырбыта. Онно бараммын былаана туохтары үөрэтэлээбитим эмиэ студенттар. То есть биир бириэмэ сүүстэн тахха студеннаҕыт. Точно сүүс түрбэкки. То есть IT паркаҕа кынат диэн проекка эмиэ кытта сылдьыбытым. Онно аҕыһынча үөрэнээччилээх этибит. Биир бириэмэ олох выходной былырыыны быһан үлэлээбитим. То есть понедельниктан средаҕа айар устарга, четверктан субботаҕа дылы синергияҕа, баскыһынньаҕа IT парка. Оччотугар билигин бэйэн команда тэриннин да? Билигин хаам выпускниктар бу хайын таққаллар. Быйыл бүтэрэллэр. Аха, быйыл бүтэрэллэр. Ону үчүгэйэ диэн бу үөрэтэ сылдьарыҥын көрөҕүн дии студеннары. Ким хайдаҕын онно хараас билэх. Командаҕа ыларкын баҕара буоллаххына эн бастатан туран Ынырыктаахай усидчивость надо. То есть ынырык уһун үлэ олороорун үлэлиэххэ надо. То есть хөрөҕө дьиэр дьоннор үлэлэрэ буотах. Даже туох диэххэ ынырык талааннаах буоллаххына, худуоһунньук им буоллаххына, но маннык күн аайы режиминэн үлэлээбэт буоллаххына, ити эн үлэҥ буотах. Бу манна ынырыктаахай күн аайы үлэлиэххин наада уонна үрдээ дисциплина ирдэнэр итиннэ. Үлэһин тугу көрбөххүн, ким талааннааҕын көрбөххүн, ким кыһалларын көрөҕүн. Уонна онон көрөҥүн уже тугу оҥоттороргун билэҕин. Эн ойулукка үлэлэһэҕин да уонна ханнык ойулуктарга үлэлэстин, хас мүнүүтэлээхтэри уонна хас бириэмэнэн, төһө бириэмэнэн оҥордун? Студенты жарымыт практика супыт, онно хайдах студенттар босхо үлэлииппа. За идею им баажандарбыт. Аны смешариктарга оҥорбуппут, иккилиэн арды тыһынча кадрдары, то есть күн аайы оннук оҥоттороллор этэ. Онтон улахан опыт киинэлэргэ заставкаларга оҥорооччубун. Бастакы анимация мәсети Герой 2-га оҥорбуппут. Нэһиилэ онон манан эксперимент пота буола-буола. Онтон бу кэлин буллаҕына үксэ үөрэх өттүтүгэр сылдьабын. Улахан проекттартан былырыын, например, оонньуу оҥороһунугар көмөлөспүтүм, били заставкаларын. Онно булла Хаха эриттэн уонна Москва куораттан буллаҕына тэҥҥэ үлэлии командалар. Уонна эссе однокурсниктарым им бааллар. Грецията биир табаарыстаахпын, однокурсник. Ол кинилэргэ хакастарым бааллар. Ону түүҥҥү бириэмэ үлэлиибин ба. То есть основной үлэм кэнниттэн дьиэбэр дьиэбэр бэйэм кыракый мастерскойдаахпын. Ону түүҥҥү бириэмэ олорон успейданымаары инкомуп буоллаҕына ДК диэн аттылар мин. Ону ДК нужна помощь. Бачча оҥоруохха наада, бачча хөкүндэни маннык световой тоннаах буолар уонна баччаны төлүүр кыахтаахпын ылсаҕын доо диэн. Көрөҕүн оттон успейдыбын да хуохта диэҥҥин ылсаҥ оннук үлэлэһээччибин. Арааһына инди проектор. Онтон дьэ муус устарга киириэххэ, былырыын бу 2023 сыллаахха муус устар бэстибээл чэрчитинэн ыытыллыбыт конкурска эн ханнык үлэҕин таллыларый, бу туох туһунан этэй? Муус устарга уопсайынан үһүс сылбын подряд кыттыбытым. Бастакы кыттааһыммар быллаҕына команданайга киирсибитим. Бу буолаары турдаҕына хаҥарды билбитим онно. Онно кыттан баран үһүс место буолбуппут. То есть үс час иһигэр уруһуйдаабыт, уруһуйбут үһүс место буолбут. Ото анимациялаах уруһуйбут. Ону эһиилигэр кыттаммын эрдэттэн бэлэмнэниэм уже разы хыл туруорунан баран онно уже бастакы место буолбутум. Онно спец приз ким Борис Московцевин кинигэр как раз онно биэрбиттэрэ. Наҕараадаламмыт. Наҕараадаламмытым. Ону тугу биэрбиттэрэ? Үс тыһыынча хаччаннан биэрбиттэрэ. Дыныгыс кэнинэн. Онон бараммын оттон техника дьиэбэр наадалаахтары маамабыт хочуохатын жинам кэнэ. Уонна былырыыҥҥыга буллаҕына уруһуйум Исидор Барахов юбилейный сыллата үлүһүн булаан оннанан оҥорбутум. Уонна били үксэ анимациялаах гынаарыбыт буллаҕына былааннаах этибит. Семья согревает диэн ааттаах. Ол үлэбинэн ити кыйбыт. Өссө көрөн харыхайын бу муус устар кыайыылааҕын үлэтин олус интэриэһинэй үлэ. Манна эн үксүгэр икки дыга үлэлигин дуу, үс дыга үлэлигин дуу? Мин икки дыга үлэлиибин. Үс дыга улаханнык үөрэҕим ыппат диэхэ. Два да уруу туруккаттан биле көрбүт туохтарбыт. Эмиэ эпипи курдук Королев, Мулан үрдээҕинен кыдьык ойулук бо де. Онтон тредыга тугара тиийбэх курдук механа бар. Традиционный анимация киэнэ меха быдан чугас. Онно үлэтэ даҕаны интэриэһинэй. Быдан интэриэһинэй. Интэриэһинэй эбит. Ол аата айар үлэһиккэ икки да, үс да диэн ким ханныгы интэриэһиргииринэн үлэлэһэр. Аха. Сөп, олус үчүгэй уонна бу биһиги региоммут креативнай регион бастыҥ бастыҥнарга ааттаммыта. Онон бу биһиги анимация даҕаны, бу IT да эйгэтигэр ханнык хайысхаҕа өссө хайдыыбыт барыахтаах дии бэйэн тус бэйэн? Билигин буллаҕына бу аан дойдуга көстөрүн курдук буллаҕына совмещение диэн буола турар. 2D 3D'ны холбооһун. То есть биһиэхэ үлэбитин чэпчэтээһин буолар театр. Улата основной бу туох геройбут 2D буолуон сөп. Онтон туох бар бу төгүрүйээччитэ фона им барытын 3D-га оҥорон үлэни чэпчэтиэххэ. Инньэ гынаннар билигин, например, ынырык элбэх проект буота таҕыста уонна бары ынырык үчүгэй откликтаахтар. Туох баар дьоҥҥо барытыгар. Өлөһүн ити направлениетыгар команданын үлэлээн көрүөххэ наада. Оннотон анимация киэнэ хайдарыгар биһиэхэ үөрэххэ хайдах улахан көмө наада диэхин. Хас үөрэхтэргэ техническэй түгэ эригин. Мен буллагана бу анимацияны үөрэтэр үөрэхтэргэ барыта хырт. Онна ким хайдах туох үлэлии турарын барытын үчүйдүк ким нәрден үчүйдү билем. Ону ити көрүллүбүт үлэ көмө уже бар булла ди. Онон ылбыт техникалара үчүгэй, но ити аҕыйах. Биһиги буллаҕына үчүйдүк элбэх күүстээх үлэни таһаарыахпытын маара буоллахпытына бу үөрэнээччилэрбитигэр даҕаны үлэһиттэргэ даҕаны үрдээх билигин оборудование ыннырыгын хайда тур. Хаҥаттан хаҥа модельлэр таххаллар, онтуган үлэни түргэтэтэр. Били эпикке дылы туох курдук бу. Масчыкка мас масты барда биир бензопилалаах тура, биир хүгэлээх тура. Хайда түргэнник оҥоруой диэбит. Аннык. Туох оборудованиелаахыттан ыннырыгын тутулуктаах. Ыннырыгын көмөлөһөр, ону өлүһүн хайыннарыахпытым арабах, эпикке дылы атын оскуолаттан хагалаан студенттарга оччоҕуна биирдэ элбэх үлэһиттээх буолуохпут. Ким Борис Московцев былырыын, например, анимационный форумҥа туох диэбит. Хотя бы минимум 12 аҥаар тыһыынча выпускник бар буолуохтаах хылаайа. Биһи билигин пока оннуга таһаарбыт бүтүн Россия үрдүнэн. Ол 12 аҥаар тыһыынчаттан улахан аҥаара оонньуу эйгэтигэр барыга, киинэ эйгэтигэр, музыка өттүтүгэр уонна бу хаалбытта бары мультик эйгэтигэр барал. Им биир аҕыйах. Үлүһүн дэлбитини хайыннаран биир Канада бюджетный миэстэлэр элбэх Канада. Үлүһүн итинни көрөбүн хайдан иһэр мен үөрэнэрим хаҕынаҕыттан билигин көрдөхпүнэ ынырыктаах айуулары. Оннук. Компьютердара, туохтара, кабинеттара иэн элбээн итинник көмө көрүллэн киримабыт. Но результат көрдөрүөхпүтүн баара буолбутуна. Бу киинэ өттүнэн элбэх эргэ ыттыбыт те. Мультик өттүнэн таккыахпытын баара буоллахпытына элбэх күүстээх көмө наада итинне. Что бары өттүнэн хайдар курдук. Оннук 5 сыллааҕыта бу ойуулук эйгэтигэр үлэлиир эдэр ыччат олох аҕыйах ататтар бакка баттанар этэ. Онтон 5 сылтан бэттэх бу иһин көсүтэлээн эрэллэр. Кыра-кыра тэрилтэлэр бааллар, чааһынай да буоллун, бу улахан тэрилтэлэргэ государственнай даҕаны таһымҥа таһаардылар. Быһа холоон хас сылынан биһиги улахан таһымҥа тахыахпытын сөбүй, эбэтэр механабар билигин да тахсыахха сөптө. Билигин аҕыйах күүстээх көмөннөн буоллаҕына, механабар 4-5 сылынады. Биир улахан проект оҥорорго. Үчүйдүк били эпикылы хаччата көрүллэн хайаан үлэһиттерге барта хамнастаах наадалаах техника баранан бар буоллаҕына. Онтон билиҥҥи если туох бээтинэн ыыттахха билиҥҥи туругунан hem бир хатта аҕыс сыйын курдук. Онто ити бу саха сиригэр эрэ буолбакка саха сирин тас өттүгэр үлэлиир оҕолор бааллар дии эдэр Аха итилэри хомуйан үлэлиир төһө табыгастааҕый уонна төһө көдьүүстээҕий даҕаны уонна төһө түмүктээх буолуой эн бэйэн санааҕар? Тым хайдах диэххэ билигин буллаҕына үлэҕэ киирээһин диэн олох атын буолан турар. Хэп. Просто киһини үлэҕэ ылан баран маннык офиска олордор уһун хайабат. Үлүһүн буллаҕына дэлби студия үлэлиигэ киһини астыннарар буолуохтаах. Оччоҕуна эрэ үлэһиттэр бүттөттөрө кэлиэхтэр. Оннук. Аха, биһиги Данилга эмиэ ситиһиилэри баҕарабыт айар үлэтигэр аныгыска хайаан да көрсүөхпүт, хайаан даҕаны студия терриси даҕаны ыҥыра туруохпут диибит. Она онтон биһиги күндү көрөөччүлэр кылгас тохтобулга барабыт, салгыы көрсүөхпүт. Үһүс блогум кыттыылаахтара, ыҥырыылаах ыалдьыттара, Байаҕантай улууһун хотуһаптар сыдьааннара, Дьокуускай куорат кииннэммит библиотекаларын ситимин сэбиэдиссэйэ Люция Бурцева уонна Саха сирин суруйааччыларын союһун председателэ, Чолбон сурунаал бас редактора Гаврил Андросов. Үтүө күннэн доҕоттор. Үтүө күннэн Анна. Миэхэ олус Үчүгэй сонуннаах кэлэн олороҕут. Миэхэ бу туох социальнай ситимнэринэн көрөммүн, Люциялыын сибээстэһэммин олус диэн үөрдүм. Биһиги бу культурнай, Саха сирин культурнай олоҕор сүрдээх суолталаах күн буолбут. Сөп, онон ол иһин бастатан туран боппуруоспун Люция Васильевнаттан саҕалыыбын. Люция, бу бэйэн хаһан бэйэн төрүччүн туһунан үөртэн саҕалаабыккыный уонна бу бэйэн төрдүн уһун туһунан баһаалыста дьоҥҥо кэпсиэххэ, билиһиннэриэххэ, кэпсэтигэ киириэх иннинэ. Анна үтүө күнүнэн дьэ бу биһиги былаана хотуһаптар сыдьааннара буолабыт Байаҕантай улууһун биир баай көс ыалларын хотуһаптар сыдьааннара буолабыт. Оттон биллэрин курдук биһиги былааны бу маллары мин олус элбэх ити эппитин курдук социальнай ситимнэргэ кэпсиирбинэн маллары көрө, билэ улааппыппыт, бу малларынан ыламмыт оонньуур этибит, кыраһартахпына бу хаартыскалары көрдөрөллөр этэ. Ону ыламмыт хата хайаан марайдаабатахпытый диибин. Аһаа, ити хаартыскалары, маллары, саллары бүтүнүүтүн тутта көрө истэһэдьибит буоламмыт. Миэхэ хайдах эрэ били үөрэнэн хаалаҕым буллаа дии, онон арыйбат курдук этим. Онтон киһи кырдьык даҕаны бу сааһырыы диэн буолбатах, онтон хайдах орто сааскар чугаһаатаххына киһи маннык өйө санаата уларыйар эбит. Ол иһин мин баллааны бу 4 сыллааҕыта дойдубар Усалданга көһөн тахсан бараммын бу дьонум малларын олох атын харахпынан көрбүтүм. Особенно бу хаартыскалары олуһун элбэх сүүһүнэн хаартыскалар бааллар. Ол онтукайыгар буллаҕын оттон биһиги үөрэтэн таһаарбыппытынан сүүрбэһис үйэ, уопсайынан үйэлэр кирбиилэрин, 19 сүүрбэһис үйэлэр кирбиилэрин историята бүтүннүү сылдьар эбит диэн баһаардыбыт. Ай, сөп. Бу Готовцевтар аймах архыыптара оччотугар барта эйиэхэ баар. Аха, Хотуһаптар аҕа ууһун архыыптара бүтүннүү миэхэ бар диэн быһааран таһаардыбыт. Ол курдук оттон мин хос-хос эһэм Пантелеймон Егорович Готовцев Байаҕантай быыбарынай кулубата, попечитель меценат, сахалар былыргы олохторун бу кини тылынан устно билэрин билэр буолан, бу Пекарскай, Левенталь, Ионов, Петр Алексеев диэн биһи дойдубутугар кэлэн үөрэтэн барбыт сылынайдарга бүтүнүтүн суруйтаран, кинигэ журнал бөҕөтүн таһаартарбыт киһинэн буолар. Уонна кини уола Феофан Дмитриевич Готовцев мин хос эһэм, хаан хос эһэм, аха, кини бу саха кооперациятын олохтоспут гражданскай сэрии активнай кыттыылааҕа киһиттэн бу барыта тиксэн хаалбыт докумуоннары, архыыптары, маллары-саллары илдьэ сылдьабыт. Ити бэйэн айтан аһарбытын курдук олата бу бэйэн өйдөнөр сааскар кэлбит курдук уонна бу архыыбын игин көрө сылдьар булан ди кыра дахаттан көрдөҕүн ди көрөн улааттаҕын ди уонна бу үөрэтэргэ бу түөрт сыллаахтан саҕалаатын. 4 сыл буолла. Бу архыыпка туох баарый, туох-туох баарый бу хаартыскаттан саҕалаан, бу туттар тэриллэргэ, бу ыскаапка, бу малга-салга олус элбэх материал баар эбит, баай материал. Оннук. Оттон ити эппитим курдук кыра эрдэхпиттэн көрө үөрэммит Пекарская ыскааба диэн бар. Быйыл сайын 146 сааһын туолар буфеттаахпыт. Бу буоллаҕына Пекарскай Пантелеймон Егорович киниэхэ көмөлөспүтүн көмөлөспүтүгэр махтанан Танда маастарыгар сакаастаан оҥотторбут ыскааба баар, онтукайа докумуоҥҥа барыта киирбит. Ону таһынан оттон атыһыттар буоланнар олус элбэх холбукалаахтар, сундуктаахтар. Ол холобур бу революция иннинээҕи сундуктаахпыт. Тутта сылдьыбыт иһиттэрэ хомуостара, таҥна сылдьыбыт таҥастарыгар тиийэ баар этэ. Ону таһынан бу холобур мин биир саамай бэлиэтээн этэрим чайная пара бар. Аха, чааска онно бүлүүһэ бу эмиэ революция иннинээҕи, ону таһынан тутта сылдьыбыт иһиттэрэ хомуостара, маллара-саллара, били атыһыттар ыйааһыннара, тутта сылдьыбыт алтан чаанньыктара, онуоха тиийэ бүтүннүүтүн ууран бу үйэлэрин уордаан биһиэхэ хаалларбыттар. Онотон бу малларын-салларын, хаартыскаларын бүтүннүүтүн саҥа үөрэтэн саҕалааммыт бу былырыын Уус Алдаҥҥа маҥнай иккис Байаҕантайга уонна Байаҕантай нэһилиэктэригэр урус улут урус урут оттон Байаҕантай улууһун киинэ буолан турбут сиргэ кыракый быыстапкалары туруорбуппут маҥнай саҕалаан аха төһө даҕаны суола иһэ суох буоллар адьаха үчүгэйдик хатанан маҥнай быыстапкаларбытын онно туруоран саҕалаабыппыт маллара халлара барыта онно турбута. Онтон дьэ сайын Уус Алдаҥҥа Уус Алдан киинигэр Борҕоҥҥо музейга туруорбуппут. Ол быыстапкабытын сайыны быһа турбута, онно Уус Алдан олохтоохторо үксүлэрэ көрөннөр сөҕөн-махтайан, кырдьык даҕаны, үөрбүттэрэ-көппүттэрэ. Олус баай архыыбы илдьэ сылдьар эбиккит, көстүбүтүгэр олус үөрдэхтэрэ дии. Оннук. Дьон-сэргэ үөрэн. Дьон-сэргэ. Бу видеоҕа көрө олоробут, Ыскааптар. Ити Пекарскай ыскаабын таһыгар быллаҕына Урааҥхай сахалар Ксенофонтов кинигэтэ турар. Онно быллаҕына хос-хос эһэм Пантелеймон Егорович туһунан Ксенофонтов биир страницаҕа ахтыбытын итукпутун, бу царскай сундукпутун көрөбүт, барыта ыраахтааҕылар хаартыскалара килейдэнэн турар. Ити барыта Бороҕоҥҥо турбут быыстапкабыт. Аһаан оту манна ахтан аһарыахха наада, хайан даҕаны биир дойдулаахтарбын, миигин поддержкалаабыт биир дойдулаахтарбын, музей, библиотека үлэһиттэрин барыларын, салайааччыларын бу миигин кырдьык даҕаны поддержкалаан, олох бүтүнүтүгэр суйутугар, сотуутугар тиийэ көмөлөһөннөр бу маны барытын таһаардахпытчы бар дьоммутугар көрдөрдүбүт. Мун оту бу хаартыскаларбытын көрөҕүт, биллэр-көстөр хаартыскалар. Бу туһунан оттон Гаврил барытын сиһилии билигин биэриибит иккис чааһыгар кэпсиэҕэ. Бу эмиэ музейга турбут хаартыскаларбыт үксүлэрэ көстөллөр видеоҕа. Оо, олус үчүгэй. Бу холобур эһэм ол хос эһэм тутта сылдьыбыт ити счета көһүннэ, бу иһиттэрбит хомустарбыт бу бааллар, ити көрөр графиҥҥыт 19 үйэ бүтэһигэ диэн таһаарбыппыт. Оонньообут оонньуурдара кытары. Он туойдара кытары баара, подсвечниктара диэн. 1894 сыллаах диэн ол тараах турар муос. Олус үчүгэйдик харалла сыппыт эбит. Мен өсөхтүм ээ. Дьоҥҥут олус үчүгэйдик Оннук бэйэлэрэттэн уопсайынан барытын хараанныылларынан биллэр ыаллар эбит. Уура, хайыы сууйа хото сылдьар дьоннорунан оннук биллэллэр эбит. Оннук оннук. Көлүөнэнэн оннук. Бу быыстапкабыт арыллыытыгар аха үөрүүлээхтик арыллыбыта, Байаҕантайдар олуһун диэн үөрэн-көтөн туран киһи бөҕөтө кэлбитэ. Оннук. Оннук. Олус кэрэхсэбиллээх. Дьэ, Гаврил Гаврильевич, эн Байаҕантай улуһуттан, Тааттаттан сыдьааннааххын, төрүттээххин бэккэ диэн билэбит. Бу хаартысканан үлүһүйэргин саҥа иһиттим. 19 сүүрбэһис сыллардааҕы бу хаартыскаларынан үлүһүйэр эбиккин. Уонна бу Люциялыын бу араһата онон булустах буолу. Бу туһунан баһаалыста. Хайдах билсиһэн бэйэҕитин булсуһан үлэлэстигит? Тон биһи өбүгэлэрбит бу Уус Алдан илиҥҥи нэһилиэктэрэ, Таатта хотугу нэһилиэктэрэ, Томпо, Өймөкөөн уонна өссө Магадан уобалаһын хоту өттө Гижигэ диэки Сэйимчээн Уола диэн сирдэр уруккута Байаҕантай улууһун сирдэрэ этэ. Бу улууһу 1930 сыллаахха аан бастаан үллэрэннэр түөрт нэһилиэк хаҥа тэриллибит Уус Алдан нэһилиэккэ барбыта. Өймөкөөн булаҕын эрдэ бэйэтэ наһаараах олорор буолан туспа арахсан 20 сыллаахха туспа улуус буолар. Уруккута бұл Өймөкөөн Бороҕон нэһилиэгэ диэн этэ. Онтон Томпо уонна Тааттаҕа киирбит хотугу нэһилиэктэр Тааттаны кытта холбоспуттара. Онтон бу улуус историятын, төрдүн-ууһун үөрэтии сүрдээх уустуктардаах, биир өттүнэн киэҥ баһырынан тарханан олорбут баарбыт, иккис өттүнэн оттон бу улууспут үрэллибитэ 100 сыла чугаһаан эрэр. Үйэ буолан эрэр. Онтон аҕыйах үрбэччэ отуччатын биһону алтонус сылларга дылы аймахтыы сыһан үрдээҕин баар эбит. Холобур, мин дьонум тандалары, кириэс халдьаайыларыттан наар уруурхаһаллар, онно дьоннордоохтор, эргэлээхтэр буолааччы. Ол билигин арыый умнулла быһыытыйда. Онуттан бу Байаҕантай улууһун историятыгар сыһыаннаах холобур быраабатын да докумуоннара үчүгэйдик таҥара дьиэтин докумуоннара, бырааба докумуоннара бу национальнай архивка манан бааллар, уонна сорохторо барыта бытарыйан сылдьаллар. Оннуттан хаартыска өттүнэн эмиэ биһи улууспуттан төрүттээх, урукку Байаҕантайтан төрүттээх дьоһорох дьон сирэйдэрэ харах дьүһүннэрэ биллибэт. Ону ол дьону мин интэриэһиргиир этим. Оннуттан бу Байаҕантай улууһун бэлиэ дьонун үөрэтиинэн балачча дьарыктаммытым балачча буолла. Оскуолаҕа сылдьан кыраайы үөрэтэр куруһуоктан аҕалаан университекка сылдьан ааҕар материаллары көрөр этим. Онтон аймаҕым Егор Дмитриевич Андросовтыын кэпсэтэр этим. Республикаҕа биллибит кыраайы үөрэтээччи сир сүнньүгэ кырдьаҕастыын Оннуттан кэлин бу Байаҕантай улууһа улууһунтан төрүттээхтэр ыһыахтар ыһыллар буолбутугар эмиэ дьарыктанан кыраайы үөрэтээччилэр холобур Өймөкөөн кыраайы үөрэтээччилэрин Роза Дягилеваны кытта, Мария Боярованы, Тамара Васильеваны кытта үлэлэһэн, Томпоттон Николай Степанович Николаевтыын үлэлэһэн, оннуттан бэйэм учууталым Татьяна Игнатьевна Андросова, уонна бу Уус Алдан төрүттээх кыраайы үөрэтээччилэр эмиэ билигин биһиги кэбитэр суох Ефросинья Константиновна Колодезникова, Гаврил Аргунов, Александр Турантаев курдук дьону кытта кэпсэтэн үрдээх элбэҕи иҥэриммитим. Онуттан бу хаартысканан үлүһүйүүм Биэн арыйкалин ол кыраайы үөрэтиитигэр кэлбитэ. Кыраайы үөрэтии биир салаата буолааччы былыргы хаасыларын дьарыктаныы. Онуттан бу былырыын оннук Байаҕантай дьонун хаартыската көстүбүт эргэ өтөхтөн үрэх баһыгар турбут хаартыскалар диэн бастаан сурах кэлбитэ. Ону тугун хайдаҕын истээри бииргэ үлэлиир коллегабын Данил Макеевтыын бу Люция выставканы баран көрбүппүт, Тиит-Арыыга тиийэн, онтон билсэн суруйсан бу хаартыскалары бу көрүөххэ диэн болдьоһон, билигин хаартысканан дьарыктанар биир таһаарыылаах түгүллүү сылдьар краевед бар Станислав Афанасьев диэн хомус музейын үлэһитэ. Киниттэн былыргы хаартысканан дьарыктаммыта уонча сыл буолан эрэр. Бу уолу кытта үһүө буолан көрсөн бу хаартыскалары көрөн, ырытан, бу Байаҕантайтан төрүттээх орох билбэт да дьоммутун, эбэтэр ким эрэлэрин булан көрөн сүрдээх дьоһун фотоархив ытар эбит диэн түбүккэ кэллибит. Онуттан биир сүрүн аамай кэрэхсэбиллээх хаартыскабытынан бу хаартысканы ааттыахпытын баҕарабын. Бу аҕыйах хонуктааҕыта көһүннэ. Бу субуотаҕа. Бу субуотаҕа. Нэдиэлэ да буола илик. Бу иһин өҥө дьүһүн арыы баран эрэ дьиэни көрдөх. Бастаан көрөн баран соһуйдум, оттон ааҕайбатым, оттон токуйдаан өссө болҕойон көрбүтүм, күлүмнүүр олорор эбит бу. Эдэйир баҕайы эпилэр. Оҕо. Оҕо олох уон аҕыстаах, уон хэттэлээх диэби курдук быһылаах. Онтон бу үрдүгэр Пантелеймон Егорович Готовцев диэн Люция тута эттэ. Онтон бу аттыгар олорор дьонтон бу бастаан үөһэ турар киһини Иннокентий Степанович Говоров диэн урукку Бороҕон улууһуттан билиҥҥи Бэйдиҥэттэн Уус Алдантан төрүттээх улахан үөрэхтээх эмиэ Ксенофонтовтар курдук оҕолорун барытын үөрэттэрбит ыал аҕа баһылыга диэн санаа вариант үөскээтэ. Онтон бу Станислав көрөн баран көрөрө диэн маҥхаатыска ыытта. Онтон көрбүппүт Илья Прокопьевич Бурнашов диэн эмиэ Бороҕон улууһуттан билиҥҥи Уус Алдан сириттэн төрүттээх уонна эрдэ Иркутскайга үөрэнэ сылдьыбыт Урсик диэн сахаттан бастакы революционер, учуонай киһи хаайыллар дьыалатыгар кыттыһан дойдутугар ол ситэ үөрэммэккэ кэлбит үөрэхтээх киһи эбит. Уоннуттан баллара олорор киһини кэлин токуйдаама кимиэхэ эрэ наһаа майгынныыр диэн баран көстүгүн оруоһумҥа майгынныыр диэбит баран бу Станиславтыын тэҥнээн көрдүк бу барыллааһын чопчу бу кини диэбэппит ол гынан баран бу Константин Григорьевич Оросин диэн бу түөрт бииргэ төрөөбүт баай оруоһуттартан биирдэстэрин уола иккис гильдиялаах атыыһыт Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхону аан бастаан хорукка түһэрбит киһи уон үөрэхтээх киһи эмиэ Пекарскайдааҕы кытта алтыспыт эдэр сааһыгар өлбүт бу киһи түһэн түспүт эбит диэн сабаҕалыыбыт. Онон оттон бу түөрт саха дьоһун ыччаттара түспүттэр ону тоҕо түмүстүлэр диэн Люция ыйытар. Онон санаабар бу төрдүөн прогимназияҕа баҕар биир кылаас буолбатаҕа буолуо гынан баран биир кэмҥэ үөрэммит биир көлүөнэ ыччаттар. Оттон бу биһи дьон ол хаҕаттан кинилэр бу прогимназияҕа үөрэммит саха ыччата түмсэннэр куруһуок, түмсүү курдуктаахтар эбит. Но бастаан ону түмүүнү түмсүүнү оҥорбут киһи Егор Дмитриевич Николаев первый диэн киһи. Ол ол кэнниттэн бу күлүмнүүр кэлин түмэр, ону ол көлүөнэ бу түмсэн олороллор диэн көрдүм. Олох сэдэх хаартыскаҕа түбэһэ түстүбүт. Олус саҥа арыйыы буолла биһиги сахалар саха норуотун культурнай уонна духовнай олоҕор сэдэх көстүү көстөн олус үөрүүлээх түгэн Оннуттан бу Байаҕантай улууһуттан төрүттээх дьоннор эмиэ түмсэн түһүтэлиир хаартыскалара сэдэхтик көрөөччүбүн. Баайаҕа нэһилиэгин музейыгар бу манна майгылыыр хаартыскалар ол бу манна олорор Григорий Кириллович Андросов аймахтарыгар эгин бааллар. Онуттан бу маннык хаартыскалар сүрдээх аҕыйахтык көстөллөр. Барыта дьонноон игин ыһыллан хаалбыт музейдерге оччо хаалбатах. Ону манна бу биир улуустан төрүттээх интэриэһинэй баҕайы дьоннор бу ким Гурий Турантаев аҕата Уйбаан Хэмэнэбис Турантаев аадырыс суруксут олорор. Уолбаҕа учууталлаабыт Иннокентий Семенович Кочкин билигин аатырбыт тустуук Кочкин аҕата олорор. Ким Гаврил Леонидович Семенов диэн баайаҕа төрөөбүт Кириэс Халдьаайыга учууталлаабыт гражданскай сэриигэ бастакы дэһири кыттыбыт бааһынай киһитэ баар. Бу Григорий Кириллович Андросов олорор. Бу мантан эмиэ Готовцевтан элбэх баай киһи олорор. Гаврил Иванович Готовцев айанньыт уола диэн эмиэ бу сахан интеллигенция биллэн испит дьоннор бу маннык устан түспүттэр. Үчүгэй баҕайы хаартыска бу Михаил Петрович Слепцов фотограф олорор. Люция, аха бу эн төрүччүлэрин хаартыскалара барыта. Ну, үксүгэр кэриэтэ бу Готовцевтар бааллар. Биир биир кэмҥэ ти Готовцевтартан бэйэтэ кэпсээтэн то мен холобур кыраайы үөрэтээччи быһыытынан кэпсээтэхпинэ бу Пантелеймон Байаҕантай улууһугар улаханнык биллибит улууска мен өссө хоруксуттаабыт быһылаах диэн өйдүүбүн. Онна кини бэйэтэ саха фольклорун төрүччүтүн үөрэтэн туспа көрүүлэрдээх эбит Ксенофонтаптыын полемика аһаллар эбит, но ол бу суруйсаллар этэ диэн Люция кэпсиир. Ол иһин кини оҥорбут материаллара Ксенофонтапка эрэ буолбакка сэһэн бола үлэлэригэр эмиэ баалларын сүрдээх түҥ былыргы омоҕойтон уонна эллэйтэн үөһээ сахалар төрүттэрин игин бу суруйан хаалларбыт киһи буолар. Оннуттан гражданскай сэрии будулҕаныгар үрүҥҥэ кыһылга кыттыспыт дьоннор эмиэ элбэх ити Гавриил Иванович Готовцев айанньыт уола диэн киһи Байаҕантай улууһугар ревком председателинэн, ревком чилиэнинэн үлэлии сылдьан үрүҥнэргэ кыттыһан Өймөкөөҥҥө тиийбит Иоаким, Мефодий эмиэ үрүҥнэргэ сылдьыбыттар. Бу эмиэ атыыһыттаабыт, бэдэрээччиттээбит, кооперацияҕа үлэлэспит дьоннор. Оннуттан ол быыһыгар Матрена холобур Мадам Матрена диэн дьоҥҥо-сэргэҕэ ахтыбыт эмиэ бу Байаҕантай дьонугар бу сэбиэскэй былааска сулууспалаабыт Бартыһаан Дьөгүөрэптэн итэҕэһэ суох биллибит-көстүбүт саха дьахталлартан бастакы разведчик да диэххэ сөп дьахтар бэйэтэ биэссэр идэлээх онуттан бу дьылҕатын сүрдээх Люция эмиэ үөрэппит этэ. Олус сэдэх хаартыскалары аҕалбыт эбиккин Люция. Өссө кэпсии түс эрэ бу Матренаттан хаҕалыахха. Ото холобурун бу хаартыска уникальная диэн мин архивтарбын былырыын үөрэтэн киирэн барбыппар миэхэ олус элбэх киһи тахсыбыта. Бу холобур күлүмнүүр Николай Неустроев дьан хаартыскатын бу субата бу кэнтэ оттон телефоным олох умайан олорор кырдьык бөҕөтө тахсар. Ону бу хаартыска уникальная диэн мин архивым хаартыската буолбатах. Миэхэ буллаҕына Игнатьевтар, Балановтар диэн эмиэ Таатта биир биллэр-көстөр баай ыалларын сиэннэрэ тахса сылдьыбыта Анастасия Васильевна Игнатьева диэн. Бу Анастасия Васильевна миэхэ эрийэн Люция диэн бу оҕоҕо эйиэхэ эрийдим, эйин кытары билсиэхпин баҕарабын уонна бу Матрена Тихоновна Готовцева туһунан олус элбэҕи билэбин истэр этим кыра дьаммын диэн баран ыҥыран ылан дьиэтигэр чэйдэппитэ уонна бу хаартысканы бэлэхтээбитэ. 1911 сыллаахха бу Матрена Тихоновна эмиэ тоннаар Таатта эҥээр Уус Алдан билиҥҥи Уус Алдан Байаҕантай эҥэр сылдьар дьахтар быһыытынан онно Чычымахха үлэлээбит. Онно бу Чычымахха кини туһунан олус элбэх киһи Таатта Чычымаҕар билэллэр эбит. Ону бу хаартысканы миэхэ бэлэхтээбитэ. Ол иһин бу миэхэ олус күндү хаартысканы билигин тутан олоробун. Бэйэм архивым киэнэ буолбатах. Ага. Снимались в 1911 Готовцева диэн суруктаах. Аха, то биһи манна көрөбүт бу Матрена Тихоновна фельдшеринэн үлэлээбит Чычымахха. Ол докумуоннарын бүтүннүүтүн миэхэ бу таатталар тахсаннар ыыппыттара, хас хас сыллаахха онно үлэлии сылдьыбытын, тугунан дьарыктаммытын, онноор ханна көмүллүбүтэ кытары докумуоннарга киирбит эбит. Онно бу фельдшердыы сылдьан таҥаһа көстөр. Бу кимниин түспүтэ хомойуох иһин пока биллибэт, но биһиги оттон опыт көрдөрбүтүнэн барыта бириэмэ иһин биир көрдөрөн иһэр эбит. Кэлин баҕар бу киһини даҕаны билиэхпит диэммит. Бэйэлэрэ көстөн иһэллэр, биллэн иһэллэр. Хаһан көстүөхтэрин баҕаралларын бэйэлэрэ баһаараллар. Оннук эбит. Оннук курдук дии. Онуттан бу аҕалбыт хаартыскаларбытыгар аха олус элбэх эмиэ биллэр дьоннор бааллар. Кылгастык кэпсиэхпитин сөп да. Нестроевтарга киирдэххэ холобур Николай Денисович Нестроевтан саха литературатын төрүттэспит киһи уонна хаамай кылгас олохтоох олох билиҥҥинэн ыччат сааһыгар сылдьан өлбүт киһи буолар. Бу кини дьүһүнүн бодотун көрдөрөр материаллар сүрдээх аҕыйахтар. Ону бу хаартыска Тааттаҥ эрдэргэ дьигинэн баар, ол гынан баран үксэ копия буолааччы. Ону бу оригиналын көрөн наһаа үөрдүм, долгуйдум. Онно бу хаартыскаттан көрдөххө, бу аттыгар Өймөкөөнтөн төрүттээх Өймөкөөн улууһун төрүттээбит Прокопий Алексеевич Винокуров Куоҕас Прокопий диэн киһи олорор диэн сабаҕалаатыбыт. Бу Куоҕас Прокопий бэйэтэ эмиэ саха интеллигенциятыгар улаханнык биллэ сылдьыбыт киһи, эдэр сааһыгар сэлликтээн өлбүт 22 сыллаахха. Бу кини буоллаҕа Николай Нестроевтыын Ойуунускайдыын 11 сыллаахха Дьокуускай куоракка үөрэнэр ыччат куруһуогун тэрийэн улахан баҕайы 70 ыччаты кытта түмэ сылдьыбыт дьоннор буолаллар. Оннуттан бу хас саастаах баһылааҕый? Бу манна көрдөхөттөн Николай Денисович. Николай Денисович олох эпэдэр туох Дьокуускай куораттааҕы түөрт кылаастаах училищеҕа 15-16 сылгалыы үөрэнэ сылдьыбыт, онтон ыарытыйан тохтоон хаалбыт бүтэрбэтэх. Оттон бу алгыы халхаатахха бу эмиэ олус үчүгэй хаартыска бу Нестроевтарга тэппитин курдук хаартыска олох сэдэх. Ону бу кинилэр аҕалара Денис Петрович Нестроев диэн оруоһуттартан, уонна Байаҕантай баай Нестроевтарыттан төрүттээх хас эмэ кинилэр аҕа ууһугар кулубалаах игин дьоннор ону бу кини манна бу куортуктааҕын көрөн биһи кинээстээбит туу барнайдаабыт туу быһылаах диэн сабаҕалаатыбыт. Ону аттыгар буоллаҕына бу кини кэргэнин аймаҕа Петр Слепцов диэн Отороптор диэн үөрэхтээх дьонунан биллибит дьоннор аҕалар олорор кини Байаҕантай улууһугар эмиэ кулубалыы сылдьыбыт 12 сыллаах сийиэскэ кыттыбыт киһи ону бу эмиэ кини куортуктаах олороро бу кинилэр аймахтыыларын туоһулуур хаартыска диэн сабаҕалыыбыт. Онон манна эмиэ бу Готовцевтартан бу ким Хос эһэм Феофан Дмитриевич Готовцев турар. Аха, ти Денис Неустроев үрдүгэр. Бу Денис Неустроев үрдүгэр тутуһан турар. Эдэркээн уол. Аха. Онно бу аттыларыгар булана утары Уйбаан диэн Кириэс Халдьаайы киһитэ Сыромятников диэн киһи турар. Бу киһи бу Денис Нестроевтыын, Өксөкүлээх Өлөксөйдүүн Өймөкөөҥҥө сүрдээх элбэхтэ сылдьыбыт, айаннаабыт, бу Байаҕантайга, Өймөкөөҥҥө киэҥник биллибит киһи буолар. Онно уратыта диэн бу хаартыскаларбытыгар үксүгэр сылларын хос эһэм хуруйан хаалларбыт. Уонна кэлин бу дьонум ручканан иҥэн эбэн биэрэннэр бэйэлэрэ мамам, эһэм үөрэтэллэригэр бу суруйан биэрбиттэр. Ол иһин бу эмиэ сүүстэн тахса саастаах хаартыска сылдьар. Оннук эбит. 15 сыллаах. 1915 сыллаах. Бириэмэ бар була бу усулдан бэлиэ дьонун билиһиннэриэх болот. Бириэмэлээхпит да. Бириэмэлээхпит, аха, билиһиннэриэххэйин, көрдөрүөххэйин. Бачча хаартыскалары. Николай Николаевич Окоемов хаартыскатын. Оттон мин бу Николай Николаевич Окоемов хаартыскатын туох диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Аан бастаан бу икки сыл анараа өттүгэр архивтарбын хаһан барарбар, били ким баарын иһин үчүгэйдик билбэт буоллаҕым дии. Но били Ойуунускай иһин баар диэммин иһин оҕордохпуттан билэр этим. Ол эрэн буоллаҕына бу Николай Окоемов хаартыската хаамай бастакы олох альбомтан түһэн кэлбитэ. Ону мин була Уус Алдаҥыттан олорорум историятын иһин билэрим быһыытынан бу Николай Окоемовы сразу билбитим. Уонна бу манна же бу хаартыска историческай туга диэн любезному дяде диэн Феофан аатыгар хоруйбут мин хос эһэбэр. Ону ханан аймахтылара биллибэт. Ол эрэн бу Николай Окоемов ийэтэ Заболоцкая диэн этэ, ол иһин Байаҕантай буолан сөп диэн сабаҕалыыллар билэр дьоннор. Ийэттэн Байаҕантай дииллэр, ол иһин Танда музейыгар игин кини хаацката эмиэ баар. Оннук эбит. Аха, диэн сабаҕалаатыбыт. Бу эмиэ кыдьык үөрэтэн истэхпинэ саҥаттан саҥа туохтар саҕахтар таххан иһэллэр. Оны ону таһынан ото Феофан олус элбэх оҕолорго үөрэнэллэригэр харчынан бэйэтэ лично көмөлөспүт буолар биллэр көмөлөспүтэ. Ол иһин бу Николай Окоемов атаҕар турарыгар эмиэ баҕар көмөлөспүтэ буолуо. Ол иһин бу наһаа үчүгэйдик истиҥник суруйбут диэн буолан Ага, любезному дяде Феофану дарю на память сию карточку диэн. 24 сыллаах диэн суруктаах подпиһин барыта баар. Сүс сыланнар өттүгэр. Оробун. Оромна сүс сыланнар өттүгэр. Сирбет сыллаах. Бу манна була бу мия сүрдээх интеллигенэ хаатыска, оны үчүгэй диэн манна күнэ дьыла сыла кимнээх түспүттэр эмиэ сурулла сылдьар. Бу Захар уонна Мария Петровтар диэн, бу Захар буоллаҕына Захар Прокопьевич Петров диэн үөрэхтээх киһи. Бу киһи аҕата Таҥараһыт Борокуопай диэн Новоафонскай монастырга паломнигынан Кавказка бара сылдьыбыт киһи. Уонна бу кини мин аймахпын Петр Фрументьевич Андросовтыын бииргэ айаннаабыттар. Ол Петр Фрументьевич Арассыыйа бүтүр үс төгүл Грецияҕа фон хайаҕа тиийэр, ну биир айаны иккис айаныгар бу Петро бу Таҥараһыт Борокуопай эдэр уол бассар баран кини ол Афоҥҥа тиийбэтэх, Кавказ өттүгэр сылдьан баран төннөн кэлбит. Онно бу Саха сиригэр бастакы муосчут быһыытынан биллибит. Ону бу кини уола үөрэхтээх киһи уонна өссө интэриэһинэй диэн революционно Бодойбо куоратыгар тиийэн мировой судьуйа буола сылдьыбыт эбит. Көмүстээх сиргэ. Онно бу кини сыдьааннара буола билигин Анисия Оморусова диэн туһунан мин суруйан турабын. Бу Захар Прокопьевич удьуора кини конфедералистар хамсааһыннары кыттыбыт, учуутал буолбут, эмиэ биир сэдэх дьылҕалаах саха дьахтара, бэйэтэ кини ийэтэ Илин Хаҥаласка кийиит булан сүктэн тиийбит эбит. Оччотооҕу интеллигенция. Оччотооҕу хас эмэ көлүөнэ үөрэхтээх дьон. Суругун кыратык көрдөрөн ылыахпытын сөп. Аха, наһаа үчүгэй буочардарынан бу хоруйаллар эбит. Бөрүөнэн. Бөрүөнэн суруллубута Эмиэ Феофан аатыгар суруллубут. Онно булааны олорон ааспыт алаастарын аата бар. Дии, дьиктитэ диэн бу манна то кэлэ сылдьаннар хаалларбыттар быһылаах. Эмиэ 15 сыллааҕы местность туруйалаах диэн нууччалыы наһаа үчүгэй хуруйбут. Бу буллаҕына то мин хос-хос эһэм, хос эһэм олорон ааспыт. Бэйэлэрин родовой алаастара иккис Байаҕантай сиригэр баар. Оннук. Өссө биир эмитэ хаартысканы көрдөрүөххэ. Ханна хаартыскабытын көрдөрбөтүбүт? Ото бу Байаҕантайдар эмиэ. Аха, ити биһи сабаҕалыырбытынан былааны биир мероприятие түспүттэр быһылаах диэн этэ. Саҥастара ген барыта биир. Бу уонна бу Матрена, бу ким Гурий Турантаев аҕата Иван Семенович Турантаев адрес суруксут олорор. Уонна бу Гаврил Иванович Готовцев турар ди. Онно көрдө. Дьэ, чотугар Люция Васильевна, бу төрүччүн архыыбын бу Байаҕантай улууһугар сүҥкэн кылааты киллэрбит эбит. Ону бартын бу сыыппараҕа киллэрээһиҥҥэ үлэлэһэ сылдьар эбиккин. Биһиги сотору кэминэн өссө сурунаалга таһаттарар, таһаттарар былааннаах эбиккит. Ону көрүөхпүт. Ол туһунан баһаалыста. Отон бу хартыскалары бүтүннүү мен сылтан ордук цифровой форматка киллэрбитим, бартын сканердаабытым, бүтүннүү түн билэрбинэн бу кэннигэр подпистаахтары суруйан хаалларбытым, онно билигин буолаттар кытары үөрэтэ сылдьаммын, ол онно эбии пометкалары эмиэ киллэртээн биэрэбин. Оттон бу үлэбит саҥа саҕаланан эрдэҕэ дии. Ол иһин оттон мин олуһун диэн эрэнэбин бу үөрэтии мин уопсайынан олоҕум дьыалата бүтүннүүтэ буолуон сөп эбит диэммин. Киһи кырдьык үйэтин тухары үөрэтиэн сөптөөх. Хаатыскалартан көрдөххө аймахты да буолуох курдук буолар. Аймахтарым хаатыскатын булан. Онно эмиэ дядя диэн хуруктаата дии. Оннук. Ити Байаҕантай улууһугар Уус Алдан ханнык нэһилиэктэрэ Танда нэһилиэгэ киирэрин мин өйдүүбүн. Танда Титары киирэр. Титары иккен киирэр. Уруккунан була үс нэһилиэк эбит. Бастакы иккис Байаҕантай диэн, Танда бастакы Байаҕантай, Титары иккис Байаҕантай, оннуса Хаҥалас нэһилиэгэ диэн баар. Хаҥалас нэһилиэгэ диэн бүтээх интириэһинэй. Үс сиринэн тайаанныппыт. Биир кинилэр була Танда аҕатын ууһа диэннэр Хаҥалас нэһилиэгэр, онтон Алдан аҕатын ууһа диэн билиҥҥи Таатта улууһугар Уус Таатта сиригэр, Алдан нэһилиэгин сиригэр олорбуттар. Ити онтон Урсун, Василий Тарабукин курдук суруйааччылар онтон төрүттээхтэр. Аны Өймөкөөҥҥө Сордоҥноох нэһилиэгэр эмиэ баар эбит Өймөкөөн аҕатын ууһа диэн Хаҥалас нэһилиэгин сорҕото. Олус киэҥ сири тайаан. Араспаанньаларынан Готовцевтар, Постниковтар, Дягилевтэр диэннэр холобур. Мин билэрбинэн өссө хас сыл сылын ахсын бу ыһыах ыһыллар. Икки сылга биирдэ ыһыах Икки сылга биирдэ. Олус үчүгэй бу Байаҕантай улууһун сыдьааннара киэн туттуохтарын сөп эбит. Бу эдэр ыччаттара, эдэр бу кэнэҕэскилэрэ бу архыыбы үөрэтэ сылдьалларынан киэн туттуохтарын сөп эбит диэн аатым оннук да буолуо. Онно бу биһиги төрүччүнү эмиэ биэрибитигэр олус сэҥээрэллэр. Онтон бу бу мантан олус элбэҕи уонна саҥаны билбиттэрэ буолуо диэн эрэнэбит. Онтон биһиги биэриини манан түмүктүүбүт. Этэҥҥэ буолун, аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.